guys, ketemu lagi sama saya channel ini Robin Yetri. Oke, dalam video kali ini kita bike check aja ya. Punyanya temanku, kebetulan lagi di rumahku sepedanya itu Stratos S5 disc dari Polygon. Oke, tapi disclosure dulu, semua barang dalam video ini saya beli dengan keuangan sendiri tanpa ada sponsor dari pihak manapun. So, reviewnya adalah review pribadi, oke? Jadi kalau ada yang merasa terpojokkan atau ya tersindir, oke, kita tidak bermaksud, sorry, di depan, oke? Kita langsung aja. Nih, sepedanya Stratos S5 disc, size-nya S. Tahun 2022 ini baru aja jalan, ini masih belum diapa-apain, cuman dipasang cyclo aja, kemarin nyoba aja. Oke, kita mulai dari atas. Sadelnya adalah entity seperti biasa, Polygon pakai banyak barang entity sih, termasuk handlebarnya yang ini entity sport ukurannya 40, terus stemnya juga punya entity alloy. Frame-nya alloy, forknya dia pakai karbon seperti biasa. Oke, kita langsung masuk aja yang seperti ditunggu-tunggu, group set S5 disc, dia pakai 105, cranknya 105, compact 5034T. Ini FD nya adalah 105 juga, RD nya 105, sprocketnya 11 speed 1130T, rantainya juga pakai KMC ini 11 speed. Nih WS-nya ini pakai punya entity sport XL3, bannya Kenda 728 ini. Ya, 728. Tapi yang baru di sini adalah hubnya dia pakai punyanya Novatec. Kece ya, sudah pakai Novatec depan belakang loh. Tuh. Oh ya, di forknya nih, lihat kecil warnanya. Pakai cowok bisa, pakai cewek bisa. Oke. Di sini kalipernya pakai 105 yang dulu hybrid, yang sekarang dia sudah full hidrolis. Jadi pengeremannya jauh lebih enak sih. Depan belakang hidrolis. Terus rotornya pakai TRP masihan. Jadi ini pakai center lock tapi dikasih adaptor jadi 6 bolt. Jadi kalau mau diganti rotornya pakai punya Shimano 105 atau Ultegra bisa sih, ukurannya 140 mili. Oke. Tuh, lihat. Oke. Cukup ya videonya. Stay active, keep healthy, and happy training. Bye.